Sa Maharlika Highway, hindi lang oras ang nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito po na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Anong nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas 2 oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil na nga sa malubak. Di namin namalayan na patay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 14 minutos na an nakalabay ha alas 9. Martes kita nga adlaw, oy, 3-0. Damo yana it paldo. Pero diri kami hit upod. Kay nag-uuna-una kami hin talali. Oy, balitaw, Hunyo 30 kita. Katapusan nga adlaw hiton bulan han Hunyo 2026. So, tomorrow, mapakli na kita. Ay, kuno pag-inikag. Sige, tutok la anay kita ngada hiton Tuesday, Martes nga adlaw. Ngadton nakatutok yana hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan, ngani tikang pa kanina. Adton good morning, Eastern Visayas. Maupay, mabaysay nga morning. Yadi, na-join na aton ni Jeremy Ubalde. Damo liwat an nag-join na aton kanina. Good morning, Eastern Visayas. Ugaring wara ta na hira ka-acknowledge kay kinapos kita hin oras kanina. Ngani adton ginpreparar nga mga balita naton, mga igkasi taga PCO. Yana, kadi, wara na tanan ma-share. Uy, nasiring didi, Jeremy. Yes, oo, nagpapakitang gilas si Mister Sun. Yana didi ha, sugad ba liwat iyo dapit. Where are you, Jeremy Ubalde? Pero diri naman kita kumumpiyansa ha, kay bangin tigda nga magbubunok. So, an may mga lakad diyo, yana nga adlaw han Martes, may mga appointment ha gawas, may mga obligasyon nga kinahanglan atenderan, tutukan. So, magawas kita hiton aton mga nayog, tupan niyo Kuya Danding, Danding Kadyan. Dindong Dantes, maging laging handa. Ngan diri kita pumaligbok o kaya updated kita hiton mga impormasyon pagtagapanahon. Sige, unina, aton i-share adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA. Ngan aton na la unahan, wara na kita pagkuluri hini PAGASA. Di ba, kakulop, nakada kita ha yellow alert. Kon an pagtaga rainfall, amount of rainfall, an paghihingadayan. Uy, nagkamay-ada na didi substitution. Adto mahanig na hi Kuya Eufem, Nanay Mirna. Siguro it aad niya sa pangagwaping aton support tracking engineer, nakapagkape na in ada. Nasiring didi hi Jeremy, Barangay Mabuhay Can-avid. Pa-shout out na la ate an mga suki didi hit amon barangay. Pirmi it nakasubaybay it mga programa hit DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Uy, salamat. Uy, kumusta iton iyo mga tanom? Dida Jeremy, ngan iton iyo ginkakabisihan na Barangay Mabuhay ha Can-avid. Speaking of mga pananom, yan, aton dida mga arisgaduhan nga mga parag-uma, musta iyo? Nagkabibis-igan dayak at an iyo mga tanom. Kakulop nga na naglabay nga adlaw. Kakuno pa it pag-inuran Sunday, ano, tapos dida na han Lunes. Yana didi ha amon, nagpapakitang gilas na hi Mister Sun. May-ada mga dampog, pero diri sugad han kakulop nga tigtoy in nag-iiritugod an kawanangan, an kalarakan. May-ada aton mga serbisyo publiko nga igpapadangat unina. An aton mga kausa DYS Radyo Pilipinas Production Team, may-ada mga ginkakabisihan. Iyo Ate Pen, na-atender. Oh, kaupod pa iyo Ate V. Ngani kanina, hadton Good Morning Eastern Visayas, wara na ka maka-join, ano, Zoom, hiyo Ate V, kay adi ra ni Ate Pen na-witness an gindudumara nga serbisyo caravan hiton provincial government, hiton aton probinsya han Sinirangan Samar, adto hira ha bungto han Guiuan. Didi naman ha syudad han Borongan, nagkamay-ada liwat hin sugad nga aktibidad. Lamo la dida hadton katungtungan hadton amon charter celebration, serbisyo caravan didi naman ha City Plaza, nagkamay-ada liwat hin sugad nga aktibidad adton Barangay LABScom. Dinhi ginpapadangat naman hiton it mga serbisyo lokal nga pamunuan didto hiton bungsaran han mga komunidad, mga barangay han syudad han Borongan, ilabi na mga tay-aw nga barangay an pinakaurhi. Gindumaraan an nasabi nga programa, amo adto an Barangay Amantakop, San Pablo ngan Bayubay. Uy, kumusta kam dida, mga kabarangay? Speaking of Barangay Amantakop, May it namon dida gindadasig nga tourist destination ha Ilawod. An mga pinapasuan. Ala, basi ngadto kamo ha Ilawod ngan mga kapatid dida, amanta ko pagpalangga niyo ha, iton nga gratis sa aton. Bugna ni dear God nga maupay nga kapaligiran. Upay dida iton ira mga waterways, water resorts. Kon ginalisuoban kita, shit, it wara didto ha kahiluagan. Magtin-aw pa it ira dida mga ano in, bisan dida hit talo hit ira mga balay, may hit nang-aagos nga mga tubig, mga sapa, as in, magtin-aw, sana diit niyo daman paglinamirian, sabay ganon. Didto daman an mabuhay. May damit naton mga waterways, di ba, Jeremy? An didi hito, ginadako, may dida it ira salog. River, ha pagka-English. Ay, ungod nga nagkakabisihan didi iton mga farmers, busy hira it ira pagmalakahuman hit ira payag, kay harani na it anniversary hit kan Abid Ate, may-ada trade fair, shout out han Mabuhay Kupiat Irrigators Association. Yes, kurikis ka dyan. Kay magpapatron ka, wala ba dyan kombitasyon, Jeremy? Kadto naton hi Ate Pen. Eto, pagtaga serbisyo caravan, asya ini it mga serbisyo hiton ni Mano Gobyerno nga ikinakada hit bungsaran. Ngadto kita kan Ate Pen. Anay, magti-teaser gad gihap kita didi kasamang Pen. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, Pen. Yes, good morning, ate. Okay la ba iton aton signal? Iton aton abot? Okay, is okay. Ay, thank you, Ate Sok. Adi na kita yana, ano, ha barangay, hala, kalawan naton an aton notes. Tubabao Island, Ate Sokoy. Tubabao. Barangay Kamparang, oo. Tubabao Island, 15-minute ride hin usa nga pump boat tikang hiton mainland Guiuan. Harani la, Ate Sokoy. Natatan-aw, ano, iton isla pag-adto kita hiton mainland Guiuan. Nabaroan naton Mas man hirani from Guiuan to Manicani. Ay, mas hirani. Kakulop na kadto hira ha Manicani Island, Ate Sok, ngan lima nga barangay adton naserbisyohan, ano, han serbisyo caravan. So, yana naman iton Tubabao Island, five barangays gihapon ini iton maseserbisyohan. Ngan yana nga mga oras, adi kita yana ha Barangay Kamparang nga may-ada 428 population, Ate Sokoy, iton Kamparang. So, dako naman hiya nga isla kasamang Pen, kay lima nga mga barangay. Oo, mga 3 hectares daw gud ini, Ate Sok. Oo, iton kahaluag, ano, hiton Barangay Kamparang. Ngan yana nga mga oras in nagyayakan, ano, hi Vice Governor Maricar Sison Goteesan. Adi siyempre hi Governor RV Evardone, ngan adton mga board members han second district. I-send naton, ano, iton picture didi, samtang naduok, ano, iton aton talahuron nga Vice Governor ngada hiton mga mulupyo han Barangay Kamparang. Sugad hiton ginbubuhat hiton iba, Ate Sok, ano, nga mga serbisyo caravan, gindadara ini iton mga panguna nga serbisyo hiton provincial government. Unang-una iton pangonsulta. Amo ini iton gindudumog, ano, hiton mga residente ha aton mga pag-cover hin serbisyo caravan. Iton consultation, medical consultation, may-ada gihapon hira didi, Ate Sok, adi hiton ira pinaka-barangay health center, may-ada hira didto panuri, pangiho, ngan libre nga medisina, iton provincial government, iton mga departamento, panguna nga departamento, like hiton OPAS, adi Sir Verlin Capon, Iton Provincial Veterinary Office, may-ada liwat hira gindara nga staff para gihapon na paghatag hadton ira serbisyo like deworming, kon may-ada mga panpisit, ano, hiton mga kaayaman. Ngan may-ada gihapon mga seedlings, ngan iba pa nga mga bitamina, mga hiton pananom, amo in gindara, no, nira Sir Verlin Capon, iton PSWDO, iginlaygay didi adton mga programa hadton Provincial Social Welfare and Development, adton ESPH, may-ada gihapon didi Public Attorney's Office, an Guiuan District Office, an adton PhilHealth, adi gihapon para hadton ira naman mga serbisyo. Ate Sukoy, mahinungdanon ini yana nga adlaw, ano, June 30, kay pagmarka ini, Ate Sok, mga kabarangay, hadton syahan nga tuig, ano, han pagseserbisyo komo gobernador ni Governor Ralph Vincent Evardone. So, nag-launch ini hin duha ka adlaw nga serbisyo caravan an syahan nga barangay adton Manicani Island. So, naabot na ini, Ate Sukoy, hin sobra 3,000 nga mga Estehanon tikang naman ha Manicani, ngan yana madudugangan pa ini para naman hadton Babaw Island. So, an syahan nga adlaw kakulop, may-ada hini 3,335 nga mga residente han mga barangay han Buenavista. So, mas darudamo ini, Ate Sok, iton populasyon, ano, hiton Manicani. Ate Sok, ha pagkayana, kuhaon ta la anay, no, bisan la haliputay iton mensahe ni Governor RV Evardone. Mga nakapila para magpa-check up. Okay pa kamo? Ha? Okay pa? Sige la, kay mausad man ito, nipod naton, duduha naton nga mga doktor naton dida ha FAMH, no? Makalilipay, no, yana nga aga. Kay aanhi po kami iton mga opisyales han probinsya, no, para maghatag hin serbisyo ha iyo. Diha ako, komo iyo gobernador, an aton Vice Governor, kilala-kilala naman ninyo, no? Kay pamilyar, kay ano, mga taga Guiuan, no? Mga Guiuananon. So, hi BM Lefty, hi BM Yvette, hi BM Paul, hi Vice Gov. Tapos, ano sa naton nga bag-o nga board member, hi BM Pearl, kanina nagpakilala ha iyo, no? May-ada la naton absent, usa, pero may niya iba nga lakaton, no? Hi BM Cristel. Maaram ako, iyo liwat ginbuligan, no? Dinhi ha Barangay Kamparang. Yana nga adlaw, may-ada naton serbisyo caravan. An aton serbisyo caravan, kon maghunahuna kamo, dinhi ha aton probinsya, may-ada naton 597 nga barangay. 597, ginadamo ito naton barangay. Dinhi ha Guiuan, 60? 60, di ba? 60. 60 barangays naman dinhi ha Guiuan. Pero, ha dinamo iton mga barangay dinhi ha aton probinsya, pwede man ako pili hiton barangay nga ginadamo iton tawo. Libo-libo iton populasyon. Pwede ako pumili hiton barangay nga mas harani ha amon para diri kami makurian it amon pagbisita. Pero yana, aanhi kami, upod iton magdurudulain naton nga mga ahensya, dinhi po ha isla han Tubabao, no, dinhi ha Barangay Kamparang. Kay it akon karuyag, pakadtuon iton mga harayo nga mga barangay. Iton mga barangay nga, siyempre, makuri iton pagkadto ha amon, ha Borongan, ha Kapitolyo, para mangaro hin bulig, matabok ka pa ha mainland, masakay ka pa ngadto ha Borongan, makuri talaga para ha iyo. Sanglit yana, aanhi po kami para magserbi ha iyo, no? Ito naton mga national government agencies yana, bisan may-ada nira pasok, aanhi inupod ha aton para liwat makabisita ha iro. Sanglit, an karuyag ko, hikaramo dinhi ha Barangay Kamparang, maaram ako, bisan an iba waray dinhi, kay medyo maupay iton panahon, kadak-an siguro nananagat, kay kakulop, medyo maraot iton panahon, no? Makuri makagikan. So siguro kanina nga aga, han pagkita nira nga medyo maupay yana, adto na, napalaot na an iba. no? So naintindihan ko naman kay ano waray mga tao, no, dinhi. Pero nahibilin naman kamo, punta hikaramo nga nahibilin niyan, maka-avail kamo hiton mga services namon, no? Damo na an akon kinikita nga nagpa-check up, nagtitinawa ngani hira, nga nalilipay, no? Bisan kakulop an amon paglibot ngadto ha Manicani. May mga tao nga first time, no? First time pala para ha ira nga magpalinis ng ngipin. So, ganito. First time pala nira nga magpa-check up talaga mismo nga atubang mismo hiton usa nga doktor. So, asya iton amon mga karuyag, no? Na iton iyo mga diri talaga natatagamtaman na mga serbisyo, dara kay nahaharayuan kamo hiton Kapitolyo, dara kay, siyempre, makuri dinhi ha isla, yana, gindadara namon ha iyo, no? Ngan, bisan waray na kami dinhi, bisan human na iton amon caravan, may-ada naton magpapabilin para manginano dinhi ha iyo barangay. May-ada naton programa, programa na gintikangan, gin-launch namon, actually, yana nga Hunyo, no? Pero kumbaga naka-practice pa hira. Pero magpapadayon hira yana nga tuig, an sunod nga tuig, ngan dire-diretso pa an aton Kapitolyo ha barangay. An Kapitolyo ha barangay naton, may-ada naton kada barangay ha bug-os nga probinsya, may-ada naton ibibilin nga liaison officer. So, usa hiya nga empleyado, sinusuhulan hiton provincial government para aanhi la hiya hiton iyo barangay. Para ngin may-ada niyo mga concern, may-ada niyo mga pakiana, kun di kamo maaram, paano ba ako makakadirekta kan governor? Paano ba ako makakadirekta ha opisina ni Gov? Pwede na kamo kumadto hiton Kapitolyo ha barangay. Ha usa ka semana, kun di ako nagsasala, may-ada niya tulo ka adlaw nga mag-duty nganhi. No? So, pwede kamo makakadto ha iya, magpakiana kamo. May-ada ba wheelchair si Gov? Kay it akon nanay, nakukurian na maglakat. Bangin pwede kami makaaro hin wheelchair ha iya. So, kun waray kamo direkta ha akon, pwede kamo dumiretso hiton aton Kapitolyo ha barangay. Umaro kamo ha iya, hiya iton masiring ha akon nga, Gov, may-ada taga Barangay Kamparang, nangangaro kunta hin wheelchair, no? Para matagan namon kamo, no? Mamati kami kun ano it iyo panginahanglanon dinhi. Bisan waray na kami dinhi, may-ada manginginano para it iyo barangay, no? May-ada na naton mga Kapitolyo ha barangay na pirmahan na it ira mga tseke, ay, tseke, it ira mga kontrata, no? Ira mga kontrata para magtikang na hira, ira pagserbisyo dinhi ha kabarangayan hiton aton probinsya. So, asya iton aton mga ginbubuhat. Ngan damo pa, damo pa it aton mga prioridad dinhi ha aton probinsya, no? Ngani, dinhi ha Guiuan, diri na maiha, namamati pa naman it akon Chief of Hospital, no? Diri na maiha, no? An aton bag-o nga FAMH, bag-o nga ospital dinhi ha aton probinsya, no? Kumbaga, mag-aabri na dida ha Guiuan, no? Diri na la maiha. Nakarkulo ko, 2 months. So, nakatingin lang yung Chief of Hospital ko, eh. Oh, na la. So, ganito, no? Talaga pagtatrabuhon namon nga ma-open, no? Para mga Guiuananon, mga taga Second District, may-ada niyo makakadtuan nga maupay nga ospital dinhi. Nga harani na ha iyo. Diri na niyo kinahanglan kumadto pa ha provincial hospital nga mas harayo ha iyo, no? So, damo, damo it aton mga prioridad, damo it aton mga ginbubuhat para ha iyo, para pagserbihan iton katawhan han Sinirangan Samar. Nga diri ko ini mabubuhat nga tanan kun waray ira suporta, no? Suporta it aton mga Sangguniang Panlalawigan members, suporta it aton iba nga mga opisyales. Hira Cong Nonoy, hira Cong Shin, nga pirmi, pirmi na suporta hiton mga aktibidades, hiton mga programa han provincial government. Pero asya man la it akon, no? Han una, naglilibot la ako dinhi, nagpapakilala ha iyo nga usa ako nga kandidato komo gobernador. Yana, adi na ako binalik ha iyo pagpasalamat, pagpasalamat hit iyo pagsuporta, kay pagtapod ha akon. So, Barangay Kamparang, utro, gidadamo nga salamat ha iyo. Salamat, Kaka Alray, na pagkarawat ha amon, han aton mga opisyales han barangay, mga kagawad, Salamat nga nagtima kamo para ha amon, an amon pag-abot, iton mga ahensya, no, na anhi yana. Ngan kunta, Kap, unina, mag-iristorya kita. May-ada naman namon, may dinhi it iyo barangay, tikang naman it amon opisina, bangin mag-request kamo, bangin ipaupay naton it iyo pantalan, kon iba pa it iyo mga ire-request ha amon, para may-ada namon bulig ha iyo, no? Kay tikang han tikang, bisan yana, iton aton covered court, no, na ano yana, ginpondo ni government para may dako naman liwat, no, mahinubulig para iton Barangay Kamparang. So, unina, siguro mahulat na la ako, no, kon humiring na, kon nga ako si Kap Alray, no, pero parang nabibisi ada yana, nabibisi la siguro yana. So anyway, ha iyo ngatanan, no, han Barangay Kamparang. Salamat, salamat, salamat ha iyo. No? Salamat po, salamat. So, an mensahe, ano, ni Governor RV Evardone, an bag-o la nga igin-launch nga Kapitolyo ha barangay, pwede na, diri na, bisan diri na kumada Kapitolyo, may-ada na liaison officer iton provincial government dida hiton mga Kapitolyo, kon ano it mga tuyoon, mapakada na ngan asya na iton magdadara, no, nga dida Kapitolyo, iton ira naman mga tuyoon. Ngan an new FAMH nga ginpundohan naman hadton COICA, amo in diri na maiha, yana nga July, amo in naabrihan na. So, siring ta pa, no, an serbisyo caravan, nagtutuyo idul-ong an mga panguna nga serbisyo direkta ngadto hiton mga katawhan. Siring pa ni Governor RV, para diri na magdinulhugon nga diha Kapitolyo, nga diha iton bungto pananglitan iton gobyerno na, no, iton nagdadara ngada hiton katawhan. Yana nga sa ito, kaya hini mga hygiene nga iginduduk iton mga opisyales hiton provincial government ngada naman hiton mga residente nga tanan hira, Ate So, pero ceremonial la ini yana. Pero ngatanan ini makakatarawat hin hygiene kit, may-ada hini medisina iton sulod. Actually, balde ini hiya. May-ada naman niya hygiene kit, ano, may-ada mga sulod iton. Ngan iba pa adto hiton sulod iton balde. Pinangunahan ini ni Governor RV Evardone. So, Ate Sok, kahuman hini yana, ano, ha Barangay Kamparang, malibot gihapon iton team ni Governor RV ngada han upat nga mga barangay didi naman ha Tubabao Island. Mapaso yana didi, Ate Sok, kumpara han kakilip nga mauran-uran. Gipapaso yana, ano, ngan salit, siring pa ni Governor, adton mga tatay, adto yana siningabot, ano, panagat. Sugad hin guruguti didi iton, ano, hiton gym hiton Barangay Kamparang. Alright, so sige ta la anay, Ate Sok, para hini nga aton pag-cover ini nga mahinungdanon, ano, nga pagtigaman, pagmarka hiton syahan nga tuig nga pangangatungdanan komo governor ni Governor RV Evardone. Yes, Ate Sok. Pen, antes dida ha Tubabao, diin la anay ginbuhat adton serbisyo caravan? Didto ha Manicani, Ate Sok, kakilip. Tapos? May-ada nakaserbisyo hin 3,335 an mga barangay ha Buenavista, San Jose, Tamurawon, ngan Banaag. Dida iton ha Manicani Island. Yana naman, iton Manicani, haruharayo, Ate Sok, hiton Guiuan, mainland Guiuan. Yana naman, didi ha Tubabao Island, baga haruharan hiya, no, hiton bungto na hiton mainland Guiuan. Okay, so, sige ta la anay, Ate Sok, adi na, may-ada mga photo op, ano, hiton mga residente with Governor RV. Nahibaroan naton kan BM Paul, masunod daw gud hi Congressman Christopher Sheen Gonzales, nganhi naman ha Tubabao Island. Alright, so direkta nagbabalita tikang didi ha isla han Tubabao, ha bungto han Guiuan, ini hi Ate Pen Pumida para ha aton Taramdaan, Sumas Estehanon. Damo nga salamat, Ate Sok. Maupay nga aga. Yes, damo liwat nga thank-you, Kasamang Pen Pumida, direkta adto tikang naman ha Tubabao Island, didto ha bungto hiton Guiuan. Ay, mapaso didto. Salit adto naton didto, mga kasugbo nga mga mangingisda, sinisingabot adton maupay nga panahon kay sandurunggan kakulop. Mabubunong kita, danay pa daman nagkakasig adton hangin. Pero diri naman daman ura-ura hin kamaso basko. Pero adto ngani kita hit isla, ito it kalalawdan, sa kaipuhan nayap, medyo danay nagkakasig adton hangin. Especially it weather, weather lang, kahuman ni Mister Rain, adi Mister Sun. Sana, ano, iton epekto hit El Niño, diri magin ura-ura hin kamadarahog hat. Ay, ganon. Sige. Adjust, adjust na la kita, magpabilin nga resilient. May-ada pa kita 19 minutos antes an alas 10. Para hadto naton mga kapatid, antes naton i-share adin mga pa-update ha aton han PAGASA. Nagwawara-wara pa daman, may time nga diri naton na-access iton website hiton PAGASA. Damo ada iton nabisita ini nga website, o di kaya dida liwat iton ira portal o iton system. Sige, aton la anay panawagan adton aton mga young ones, ilabi na adton, eto, yung mga bihasa hiton lengguwahe, aton aton second language o in-English nga lengguwahe. Oportunidad na ini, o mga my friend. Nagkakasugbong yana, nagbibinuligay iton LGU Borongan, ipinaagi hit PESO, Public Employment and Service Office, ngan hit LCTC, Leyte Communications Training Center, Allied Services. Nagdudumara ini hira yana hin LRA o Local Recruitment Activity. Aada ini ha labi hiton City Hall. Ano kuno ati ta ira ginbibiling? Eto, ESL teacher. ESL, siring ni Mister Google, English as a second language. Ini na nga kinabag-o yana nga, di ba, may mahit mga client, mga gintutudloan, ipinaagi naman hiton online platform, sa siya ini it ira hin yana magigin trabaho, may liwat hini perks, mga my friends. So, ipakiana na la niyo didto pananglitan interesado kami hini nga gino-offer nga job opportunities hiton LCTC Allied Services. Maghapon in, balitaw nga dala hiton alas 4 yana nga kulop. Available kaya in 30, 30 nga ESL teacher positions o English as second language teacher. Aadi, no teaching license, diri problema. Basta, aadi, di na kinahanglan lisensyado nga teacher adton mag-apply. Ang importante, may-ada maupay nga English communication skills. Maupay iton imo command hiton lengguwahe nga in-English. And syempre, importante iton passion for teaching. Kabisa da may it ano, maparag-uma kita, mga estudyante, mga trabahante ni Mano Gobyerno. Importante hita it at passion for teaching. Ada iton aton damdamin. Ini an talento. Nagble-blend. Ito nasiring didi ha, diri kinahanglan an adton lisensya pagigin teacher. An importante, may-ada maupay nga English communication skills ngan passion for teaching. Para ini adton gin-encourage an LCTC hin pag-apply. An adton iyo dadad-on, pakidara na la hadton iyo updated resume and pagpahimulosan ini niyo nga oportunidad. Igin-offer an LCTC Allied Services. Nag-join ini han gindumara nga job fair dida naman han June 20, didi han bungsaran han City Hall o City Hall grounds. Pero kay kuan at hira in aput-at an ira pag-join, tigdaan adto. So, dida han mga paanunsyo han PESO Borongan City, dida han mga infographics, in waray adto hira mahiupod tungod nga pakalas an ira pag-join. O, pero may liwat hira nga mga nag-apply. Ngani may-ada hat han kabug-osan, damo-damo an adto nga mga job opportunities an igin-offer han mga lokal nga mga establishmento ngan sugad man panarabahoan ha abroad. So, pwede naman kami hit makipagsumpayan ha PESO Borongan City. Kayo, agkap nga nagkatikang before 5 PM han June 20, nagkatikang, ano, adton mga recruitment agency. Salit kon karuyag niyo may-ada mga impormasyon kasumpay hadto, andam iton pagtagad iton PESO Borongan City. Hira na adton makikipagsumpayan, ngada naman adton mga recruitment agency. Basta an yana nga adlaw maupay kay binalik adton aton mga kasugbong han LCTC Allied Services. 30 ha, 30 nga ESL teacher positions adton ira igin-o-offer. So, marisyo yana hiton lobby han City Hall. Para naman an aton mga kasugbong nga mga trike driver, dida naman hiton lobby han City Hall, sana makatimpaog kita, kataliwan naton, ano, magkareunion ha Sumat Istihanon, ginadudumara liwat adton pandistribuar hadton mga fuel coupons para hadton nagpapadayon nga implementasyon an lokal nga pamunuan han syudad han fuel subsidy program. So, yana nga semana, tikang nga kakulop, so nga dain hiton Biyernes, ada adton mga kawani han LGU Borongan nga magdidistribuar hadton fuel coupons para ini hadton mga tricycle drivers and operators ngan pump boat operators han syudad han Borongan nga nagsubmitir hadton mga requisitos nga nag-interes pagpahimulos sini nga pribilehiyo nga igintatanyag, igin-offer an lokal nga pamunuan han syudad. So, an yana nga semana, may-ada hini tutulo nga mga fuel coupons nga igahatag para hadton, eto, para ha, yana nga semana kasi June, nagsasal-ob na didi iton June ngan iton July. Kasi iton Wednesday tomorrow is July 1 na. So, ini panahatag hini nga fuel coupons an yana nga semana, June 29, ngan ngada hiton July 4. So, an wara paki-claim ha, kay ilabi na an kanan usa nga fuel coupons para hadton June 29 and 30, ngada la it yana hit alas 4 hit kulop, pwede niyo magamit o mahipalit an nasabi nga fuel coupons dida hadton mga gasoline station nga na-join hini nga fuel subsidy program han lokal nga pamunuan han syudad. Tapos, ihahatag na may ta iyo adton iyo fuel coupons para hiton July 1 and 2, subot sidngon, kuan it hiya, Lunes, Wednesday and Thursday, ngan an iyo naman fuel coupons para hiton July 3 and 4. Pero, it nga iyo coupons pananglitan para hit July 1 and 2, in pwede it niyo it panubtuban hit istasyon hit nga iyo magagamit pagpalit hin gasolina nga mga participating gasoline station sini nga programa, dida hiton, ngada hit la it hiya daman hiton alas 4 hit kulop hit July 2. Sugad man an ikatulo nga coupon nga igahatag ha iyo o coupon nga para hadton July 3 and 4, it istasyon la hit panubtuban nga pwede niyo gamiton ngada hiton alas 4 hit kulop hit Sabado nga adlaw, July 4. So, tulo ini nga mga fuel coupons an igahatag ha iyo sa tanan na kantidad hin 600 pesos kay kada coupon in balor it hin 200 pesos. Yawat na gihap an 200 pesos. Pira na it hiya ka litro hin gasolina, an didi ha amon, garing an Caltex didi ha amon, wa, may Sabang South, para hiya mag-join. Pero di man it nagigihirayo iton ira mga presyo. An pinaka-latest nga presyo han yana, oh, medyo sinaka hin talali adton presyo han gasolina. Kay di ba, kuan man it hiya, an didi amon ha may Caltex gasoline station ha Sabang South, 79 pesos na maat an kada litro han ira, eto, an ira premium nga gasolina. Tapos an yana, ada na hiya ha 80 pesos and 65 centavos. Kon sugo hiton nga presyo, diri man niyo papaliton, adto niyo 200 pesos. Iyan, haros na magtulo ka litro adton mahititibog adton iyo tricycle. Again, an nag-join hini nga mga gasoline station, adton Mana Oil, didi naman ha Barangay Cabong, sugad man adton Castron gasoline station. Nasabi liwat nga barangay, tapos an didi ha Sungko nga gasoline station, and adton Petron gasoline station niyo Kuya Tuting, didi hiton may Habalod, may Circumferential Road. And adton gasoline station liwat didi naman ha Barangay Bato. And may liwat gasoline station didi naman ha may Campisao, didi may bag-o nga kalsada. So, para sa inyo adton mga unom nga gasoline station sa siyudad han Borongan nga nag-interes pag-join hini naman nga fuel subsidy program hiton lokal nga pamunuan han siyudad. Gina-expect kunta makiki-update kita unina kan Sir Rodito Capito kan Sir Ditdit. Kay an pinakaurhi nga pag-istorya haros 959 nga mga tricycle drivers and operators, lakip pa hin pumpboat operators, adto nag-interes pagpahimulos hini nga programa. Ambot kon nadugnagan na. Kay gina-expect kunta hin nga adton 1,200 nga mga benepisyaryo. Hinumduman ta nga nag-aprobar hini an Sangguniang Panglungsod hin kantidad 10 milyones de pesos nga pundo para han implementasyon han nasabi nga programa base hadton iginmamando dida naman hadton ordinansa nga nagtatalaan han pagpapatuman hini nga fuel subsidy program han lokal nga pamunuan han syudad. So, paki-claim ha, ada iton mga young ones, labi hiton City Hall. Adton mga trike drivers nga kaapi hin mga Tricycle Operators and Drivers Association o TODA, adto niya, an iyo na presidente adto na-claim, didi naman ha labi hit City Hall, hira naman an nagdidistribuar ngada naman adton ira mga miyembro. Whereas adton waray hin bubuligan hin naapihan nga TODA, hira in personal nga na-claim adton ira coupon, didi naman ha labi hiton City Hall. Yawat na in, upay nag-visit nga tag 200, okay na it. Balitaw tag kuan it hiya, tag 100 kada adlaw, tapos para diri daman tasking adton paghinimo hin, pag-inimprintahan nga mga coupon, sugad man han pag-claim, daman han mga benepisyaryo. So, kada coupon in ginsal-ob na an kanan duha ka adlaw. Parehas man liwat adton kantidad. Asya it nga hinimumunta hin tag 200 pesos. Tapos, diri it pwede an representative adton magamit han coupon pagpalit han gasolina, gasoline station, manta kon kanay nakangaran nga trike driver operators or pumpboat operators an coupon hira adton ma-redeem. Adton hit alas 5 hit kulop, adton aton mga young ones. Samtang adton aton igin ginpapaanunsyo hiton aton mga kapatid han Public Employment and Service Office nga ada hiton alas 4 la hit kulop adton gindudumara nga local recruitment activity didi naman ha labi liwat hiton City Hall, kon diin nagpa-partner an PESO Borongan City and LCTC Allied Services, Leyte Communications Training Center Allied Services. Gintatanyag nira in 30, 30, uy, June 30. 30 nga ESL teacher positions o English as second language. Kinabangin nga panutdoan ha online platform kamo hini magtututdo. Kon tagpira an perks, pahimudlay, pakiana niyo didto. Mao ni na, igsisihan naton, adto naton mga kapatid han LCTC Allied Services. So, kada kam bisita kam ha labi han City Hall, diri pa naman kinahanglan nga lisensyado ha pagka-teacher, basta an importante in may-ada maupay nga English communication skills. Maupay iton command hiton English communication, ngan may-ada passion hiton pagtutdo, siring niyan gin-encourage nga pagpahimulosan an nasabi nga job opportunity. Okay, may na la kita 4 minutos antes an alas 10. Hala nga di kita, basta na maswerte na kita. Swertehon kita pag-access hiton website hit PAGASA kay kanina, nasiring didi nga gateway timeout. O, ito. Na, adton low pressure area, nabalandra man ha aton kakulop. Kon di kita nagsasayop adton alas 4 nga pinakaurhi nga weather forecast, nahimumutang at 165 kilometers east-northeast hadton Borongan City. Yana, adto niya dapit hiton may coastal waters hit Masbate, partikular han Pascual, Masbate. Tapos, adton Palawan naman apektado han southwest monsoon o hanging habagat. Pero nasiring an PAGASA, apektado la gihap kita hini nga LPA, adton Visayas, Calabarzon, Bicol Region, Occidental Mindoro, pati na an Oriental Mindoro, Marinduque ngan Romblon, lakip an Metro Manila. So, nasabi nga mga lugar in magigin maarom, maarom didi ha at, pero diri na nagdididilmutak, diri sugad han kakulop. And ada la gihap an mga higayon nga makakaeksperyensya kita hin mga pag-uran, scattered rains and thunderstorms. Pero yana didi ha amon nga syudad han Borongan, mas maupay iton amon didi weather kaysa han kakulop. Bisan pa ngani adton mga igin-share han aton mga kapatid didto ha Leyte, sugad liwat adton ira naeksperyensyahan. Mas maman-upay, nagpapakitang gilas si Mister Sun, pero diri kita tumagya ha, kay adi, nakanakit didi it nga mga pagtaga scattered rains. Batyara ka mga pag-uran, whereas sa Palawan, maarom naman with scattered rains and thunderstorms, mga batyara ka mga pag-uran ngan pagdalugdog dira an southwest monsoon. Iba naman nga lugar, localized thunderstorm naman adton makaapekto ha ira nga weather system. Medyo maarom ha ira, panlagsa nga mga pagtarias. Dili kaya mga pagdalugdog. Hala, pagtaga coastal water condition, asay. Adton aton mga kapatid didto ha Tubabao, sinisingabot adton maupay nga weather. Tapos, adton coastal waters nga banayad adton mga balod. Slight to moderate iton mga balod ha bug-os nga archipelago it Pilipinas. And adton temperatura ma-range from 25.8 degrees Celsius ngada hin 32.4 degrees Celsius. Pagtansya ini hadton PAGASA, base dida hadton ira iginpagawas nga pinaka-latest nga weather forecast kanina han alas 4 han kulop. Alas 4 kulop kadyan. Aga! Sumat istihanan in, diri kasugbong ha kahanginan. Kon may pa usa pa ka minutitos nga di kita hiton pagtaga impormasyon han PAGASA hiton tropical cyclone threat potential nga pa-update ha, eto, gin-update talaga han PAGASA. Kakulop kay Mondays, Wednesdays, and Fridays ini it ira pag-update. Eto, week 1, June 29 to July 5, may-ada daw gud tropical cyclone-like vortex, TCLV 1, nga presente ha sakob hiton PAR, Philippine Area of Responsibility, nga posible tumagrap hiton Eastern Visayas ngan Luzon area, antes pa man mapuntariyahon iton Hainan area nga aada adton mas hitaas nga tsansa hin pag-develop into tropical cyclone. Whereas adton TCLV 2, tropical cyclone-like vortex, in ginbabanabana liwat mabutho didto hiton eastern boundary hiton TCID o Tropical Cyclone Information Domain with a moderate to high likelihood nga aada adton higayon hiton igo-igo la nga aada hin hitaas nga tsansa hin pag-develop into tropical cyclone during week 1, subot sidngon ngada hiton July 5. Hiton week 2 naman, July 6 ngada hiton 12, base hiton mga forecast model, eto, ini nga TCLV 2 in magius ngadto naman hiton northeastern portion hiton TCAD. TCAD is Tropical Cyclone Advisory Domain, and ngan hiton PAR, ngan may-ada man niya, puro baw, hira san magkatutunaw in. Pero pagtantya hit PAGASA may posibilidad nga ma-develop into tropical cyclone. Tapos, may-ada pa ka, nagpapasano-sanan kita. May-ada pa sa TCLV 3, Tropical Cyclone-like Vortex 3, nga made-develop didto naman hiton may southeastern boundary hiton TCAD, Tropical Cyclone Advisory Domain, pero hibaba adton iya tsansa nga mahurma nga tropical cyclone dida naman hiton week 2, July 6 to 12. Sanglit adton tropical cyclone threat potential is highly likely. So, itaas iton posibilidad nga mahurma ito. Ini nga mga ito, mga raot-daot ha nasabi nga mga semana. Week 1, June 29 to July 5, and July 6 to 12. Aton na la it ipingamaya nga magkatutunaw in nga mga raot-daot nga nahuhurma didto naman hiton kalalawdan. Nga magkagawas ini hira hit PAR. Philippine Area of Responsibility. Balita o kinahanglan to pa niyo, Kuya Dingdong Dantes. Kinahanglan, diri kita maliligbukan hiton mga paanunsyo han PAGASA, kan ay may-ada hin babaroan an may alam. Ano pa yun nga pakikialam? In nagigin panatag ang ating kalooban. Upod na damay iton aton pangamaya kan dear God. Nga ini nga mga raot-daot nga posible magkahuhurma, o ada nahuhurma, in magkatutunaw na la damay in hira. Kita hira pagrinigidihon hin ura-ura. Again, 3 minutos na nakalabay ha alas 10. Maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Thanks much kan Ate Pen. Adton iya balita, tikang kaya adto, ha? Direct tikang didto naman ha Tubabao, ha isla han Tubabao, ha bungto han Guiuan, kon diin gindudumara adton serbisyo caravan adton aton provincial government, ha paunguna naton batan-on nga gobernador ni Gov Ralph Vincent Evardone. Thanks much sa Ate Pen, ni Ate Daisy, may ginatindiran nga importante nga katitirok didi naman ha ESPPO. Iya ta aton igbabalita. Iton mga impormasyon nga iya liwat mahihikay ha nasabi nga mahinungdanon nga pagkatitirok kadton aton mga kasugbo nga pulis sa probinsya Eastern Samar. Ngaran ko ito hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy, ngan an aton didi mga super taking nga mga gwapitong mga engineers, si Kuya Mark, Engineer Mark, and Kuya Alquin, Ate Sok po. Otro kami nga nangingimbitar han kadugangan pa nga mga pagka-renew naton hit mga programa dinhi hiton istasyon, diri la sumat istihanon. God bless and God willing, take it away, guys. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657.